ndingumama nguNompafana othukela uThelezi uMcumane Ndandikomo zikaMaliwa uNozalankosi. Into endibangela uba mandizise apha eSADA yinto yoba iSADA kusekhaya. Kuthiwa charity begins at home. Kwaye noba izizwe zingandithanda ndithini ekugqibeleni uyawuphelela ekhaya. Ngoko kubalulekile ukuthi xa kukho into onayo uze uzotyala ekhaya. Noxa ke ngenye ixesha ekhaya uzawufumanisa ukuthi awuhoywa ngaphezuwa uhoywa kwezinye iindawo, kodwa ikhaya iyawuhlala likhaya. Ngoko ke yiloo nto endibangela uba ndiyizise kuba kaloku iinkumbulo zookhokho yi-poetry endiyibhalileyo, ndi-inspayarishwa yi-background yam kuba ndingumntana sewukuwa, umzukulwana wabeNguni, isizukulwana sesihlanu kubeNguni basewukuwa kuzixinene. So ndathi ke kuyanyanzeleka uba mandizonyathela ekhaya xa ndiyihambisa ngokuba kaloku ndiyibhalile ezi ncwadi, ndayiphablisha 2 years ago. Ngoku iyayinwenwa, uyabona laa phaa elwandle kukho laa nto kuthiwa yi-octopus, le inwenwayo. Ngoku ikhule loo masebe lawo, ngoku iyatransleyithwa uba mayibe sesiXhoseni. Nantsi nangoku ubuyibukele nawe isenziwa ngetheatre, senza ngeendlela ngeendlela. So kodwa kuye kwanyanzeleka into yoba mandiqale ndithini, ndiye ekhaya, ndiyowubika ekhaya, ndithi ekhaya hayi ke nanku umsebenzi wenu mawunwenwe uphume uye ezizweni. Uyazi xa ufikelwa yinto ngenye ixesha ucinga yeyakho, kodwa as uba uhamba uyenza le nto uyithunyiweyo uyiqonde into yoba le nto inabanikazi bayo. Yiloo nto ndithe xa ndifika apha, xa ndingena egeyithini batsho abantwana bathi amandwendwe afikile wavuleleni. Ndabe ndiqonda uba la mandwendwe bathetha ngawo bona bathi baculela mna, kanti baculela aba khokho bavuyele into yoba umsebenzi wabo usenziwa. Ngoko ke i-attendance ndiyithandile. Abantu badla ngocinga fanuba ukuze ube into yakho iphumelele funeka kube kuphume isixeko sonke, kanti kuthiwa quality. Uyabona ii-attendees ebezilapha, hayi quality audience. Ubonile nawe uba ukusuka ekuqaleni kwade kwayophela oko besibetha ngesingqi esinye. Akho xesha apho khona bekubeke kwathini, oko bazinze yade sayogqiba safota sathini. I-quality ye-audience ebikhona yilolu hlobo ndilufunayo, kuba kaloku akuncedi into yoba uhlwayele kwindawo nje elulwala. Funeka uhlwayele kumhlaba ovundileyo kwaye lo mhlaba ubukhona namhlanje hayi ubuvundile. Nam khange ndicingele kaba nendlela izinto ezenzeke ngayo iphele kufuneka senze i-deviation, kubekho nje izinto ezizivezayo kuba kaloku ekugqibeleni ayingowam lo msebenzi and ke besithe sifuna nee-dialogues. So yonke loo nto leyo hayi ndixolile. Hayi, neenyawo zidla ngodumba iinyawo zam xa ndisebenzayo kodwa azidumbanga namhlanje. Ithi loo nto leyo hayi ndiphilile kakhulu. Umntu makazame okokuqala. I-industry yona ayikho easy, itshintshile kakhulu kunakuqala. Kodwa ke umntu asizazi sonke iziphiwo zethu kwaye kudla ngokutshiwo kuthiwe ke amangcwaba ngawona atyebileyo kuba kaloku abantu abanintsi abangazange babe nesibindi sokulandelela iziphiwo zabo baphela beyongcwatywa nazo. So ndithi kumntu makazame akhangele uba amathuba afumaneka phi, azikhonekthe nabantu. Kodwa eyona nto ibalulekileyo ungabi ne-entitlement, ungabi nento ethi usisi Andrea kuba ndingowasesADA kunyanzelekile into ihoyile. Banintsi abantu ekufuneka sibahoyile. Kwaye ne-approach, approach is very, very important. Uba awukho humble, ufike uzixelele into yoba hayi fanele uba ndiyayenzelwa le nto, soze ulifumane ithuba. Kwaye umntu ombonayo into yoba uzinikele ekumameleni, loo mntu loyo uvele uqonde nawe into yoba hayi lo mntu loyo ndingamnika ixesha lam. So umntu makanganikezeli xa evayo uba iyamtshisa, kodwa andizophosisa. Uba uyakwazi uba mawube nenye i-degree qala, yiba nayo kuba i-industry iyaguquka. Akusafani nakuqala apho kwakushow uba uthe, uyabona. Kodwa ke umntu makazame ithuba lakhe. Zinintsi and ke ngoku zinintsi opportunities. Also ngoku zinintsi iindlela zoba waziwe. Akufani nathi kuqala apho uxhomekeka uba mawuye eRhawutini kuphela. Ewe kona imisebenzi, izitudiyo ziseRhawutini, ii-productions eziseRhawutini naseKapa nakooMabhayi.
kodwa ekugqibeleni uyakwazi nawe uzenzela i-content creation. Yabona, uziqalela umane uzenzela into, isakhono sakho simane sibonwa ngabantu, then ke ngoku from there ungakwazi ke ngokuthi hayi ndiseRhawutini. Ungavele ewe kudala wayesuka umntu apha aye eRhawutini, sekhona i-human trafficking ngoku, funeka ube careful. Akusafani nakuqala apha uvele usuke nje uthi the cost of living is too high. Abantu uthi usithi umntu esithi hey hayi ndize eRhawutini ndizawucela uni-accommodate, ndithi ubusazi ndikwatshomi mna kuqala. Yayibona loo nto le. So zinintsi izinto kodwa ke umntu makalilandelele iphupha lakhe, ulisebenzele very hard. It's 10% talent, 90% hard work. Entitlement akho ne-percentage yayo, ungakulinge ube nayo ne-entitlement. Uhlale humble and ube ne-teachable spirit, you will get where you need to get to. Tyhini ndi-SAFTA award winner kabini ngoku, yazi kaloku yilaa SAFTA yam yokuqala, my original one, and then inimba sonke siwine i-SAFTA because inimba iwinile. So mabayazi loo nto le nto yoba SAFTA award winner ikhona iSAFTA. Abantwana basenempumelelo bebeyibambe ngezandla beyibona namhlanje iSAFTA. Enye into mabasisapote, mazithengwe iincwadi. Umzekelo ukhona umntana bezocela incwadi ndithi hayi mntanam, kaloku mna yindlela enditya ngayo lena, mazithengwe iincwadi. Enye into eningayaziyo, ndipublishe iincwadi eziyi-7 books. So abantu mabaze bathenge iincwadi. Ezinye izinto endizenzayo ukuba kwezi ncwadi zithengwayo iportion yale mali iphinde ibuyele kwezi programs ndizenzayo ezikolweni. So umntu mabasapote, bathenge iincwadi and keep pushing for your dreams and follow us on social media and make sure ukuthi siyayikhulisa le nto, give us good feedback so that siphinde sifumane funding, sikwazi uphuma sihambe. Le program lena i-successful kanje nanje into yoba we had support from the National Arts Council, i-Department of Sports, Arts and Culture kunye ne-PSP, which is the Presidential Employment Stimulus Program. So zonke ezo nto ezo kubalulekile nokuba ufunde into yoba ugovernment uapproachwa njani. Uyazi wake wathi uMinister Stella ndikwenye i-conversation eRhawutini, wathi ingxaki nge-artist zi-entitled. Ndaqonda mna ndiyayazi uba ingxaki nge-artist into yoba asiyazi uba izinto zee-funding neentoni zenziwa kanjani. Kuba kaloku funeka uyazi uba apho uya khona ithini imandate yakhona. Umzekelo, wena ngokulapho uyayazi imandate yesitishio osisebenzelayo uba kufanele ndenze so, funeka ndithethe ngolu hlobo ukuze ndikwazi. I-alignment is very important ukwenzela uba ezi zinto zethu zihlangane sisebenzisane. Yileyo into ebalulekileyo. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.